Пичи дыръяз Мария Гусевалы шуысалзы ке, со скал кыскись луоз шуыса, ӧй оскысал. Дышетскемезъя со эмсузэр. Но 90-тӥ аръёсы тӧдьы халатсэ дояркалэн ужан дӥсезлы воштоно луиз. Озьы 20 ар талэсь азьло пудо вордон удысэ вуэм нылкышно ужан ӧрзэ воштэмез сярысь али шапык но уг жаля. Мылокыдо лыктӥськод ке уж доры, скалъёс но озьы ик тонэ мылокыдо пумитало кадь потэ мыным. А если аслэсьтыд характердэ возьматӥськод ке, соос, конечно, мукет луо сразу. Тодӥськод, валаськод, что соос уже тонэ мукет сямен валало шуыса. Грах ёросысь Муркемыр гуртын куать пудо гидъёс. Ваньзы соос «Родина» гурт возёсэ пыро. Скал кыскисьын 35 нылкышноос ужало. Бордазы тыршись воргоронъёссы трослы ӧжыт. Скал кыскись нылкышноосын кивалтэ егит воргорон. Арлыдзыя анай интыын но луыны быгатӥсь кышномуртъёсын со кенешыса уртче ужа. Тазьы ик мон кӧнокслэ сайын ужай, весь соосын ӵош как бы будэмын. Сизьыметӥязы ужасько ни та колхозын. Как бы ответственный, чылкыт ужась адями, ужзэ радэзъя лэсьтэ и валаса тырше лэсьтыны. Ортчем арлэн йылпумъянъёсызъя Мария Гусева 6000 килограммлэсь ятыр йӧл кыскиз. Али лыдпус 7000-озь вуэмын. Калыкын юнме уг шуо: адями ас быгатонлыкъёсыныз уж интызэ узырмытэ. Тазьы вераны луоно Мария Гусева сярысь но. Уг вошты ни, конечно, уг вошты. Ми даже мылокыдо лыктӥськом, что выходной-а ӧвӧл-а, праздник-а ӧвӧл-а, кытӥяз ум но шӧдӥське сое. Весь милям ужаммыя ужаммы потэ. Валентина Русаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.